Wel, yn galwad i addoli heno o Salm 103, Benaid bendithia'r arglwydd a'r cyfan sydd ynodd o'i enw sanctaidd. Benaid bendithia'r arglwydd a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Wel, gawn ni bendithio yr arglwydd gyda yr emyn cyntaf, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwew. Wel, mae'n darlleniad nesaf heno'n dod o lythyr Paul at y Colosiaid, ac mi ddarllenwn ni o bennod 3, adnod 1 hyd at adnod 17. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddeiar, oherwydd buoch farw, ac y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn Nuw. Pan ymlygir Christ eich bywyd chi,
Yna fe gewch chithau eich amlygu gydag ef mewn gogoniant. Rhowch i farwolaeth felly y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar, angfoesoldeb rhywiol, amhurdeb, nwyd, blis a thrachwant sydd yn eilyn addoliaeth. O achos y pethau hyn y mae digofaint Duw yn dod ar y rhai anifydd. Dyna oedd eich ffordd chithau o ymddwyn ar un adeg pan oeddech yn byw yn eu canol. Ond yn nawr, rhowch heibio'r holl bethau hyn, digofaint, llid, y drwg deimlad, cabledd a bryntni o'ch genau, pidwch o dweud celwydd wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol, ynghyd â'i gweithredoedd, ac wedi gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd, sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth ar ddelw ei chreawdwr. Nid oes yma ragor rhwng Groegiaid ac Iddewon, enweidiad a dienweidiad, barbariad, sgithiad, caeth, rhydd, ond Crist yw pob peth a Christ sydd ym mhob peth. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl, gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac ymynedd, goddefwch eich gilydd a maddeuwch eich gilydd, os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall. Fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi, felly gwnewch chwythau. Tros yr rhain i gyd, gwisgwch gariad sy'n rhwymun perffeithrwydd. Bydde di dangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau, i hyn y cawsoch eich galw yn un corff, a byddwch yn ddiolchgar. Bydde di air Crist breswylio anoch yn ei gyfoeth, dysgwch a rybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb. A cholonnau diolchgar, canwch i Dduw salmau ac emynau a chyniadau ysbrydol. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch popeth yn enw'r arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi at yr arglwydd nawr te mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gydweddio. I ni'n dod eto gyda diolch arglwydd wrth ddod gydyfrondi heno ac wrth ddod at orsedd gras nawr. I ni'n diolch bod na ffordd i ni ddod. I ni'n diolch bod yr orsedd fawr yn awr yn rhydd, gwrandewyr llais y gwan. Ac i ni'n diolch bod ni'n gallu dod i roi ein addoliad, ein clod, a'n mawl, a'n diolch, a dod â'n deisyfiadau gydyfrondi hefyd mewn gweddi. I ni'n rhyfeddu arglwydd bod ni'n gallu dod, i ni'n feidrol iawn wrth gwrs, ac i ni'n ddynol ac i ni'n bechaduriaid wrth natur, ond i ni'n dod nawr ger bron y Duw mawr, gogoneddus y Duw glân a sanctaidd, yn enw Iesu Grist. Ac allu gweud ein tad, yr hwn sydd yn nefoedd. Cyn ni'n sylweddoli ac yn diolch bod hynny trwy efengil Iesu Grist, i ni'n gallu dweud hynny, trwy dy ras di o arglwydd, bod ti wedi trefnu ffordd i ni i ddod ato ti, a bod ti wedi trefnu ffordd i ddod ato ni hefyd o arglwydd. A ti sydd wedi dod yn gyntaf ato ni. Ti sydd wedi anfon dy fab i'r byd, ac yntau i wedi ennill cyfiawnder a ran ei bobl. Fe sydd wedi rhoi ei hunan dros ein pechodau ni i ddelio gyda nhw arglwydd. Fe sydd wedi atgyfodi ac esgyn i'r nef. Fe sydd wedi anfon yr ysbryd glân. A'r ysbryd sydd wedi dod i'n bywydau ni trwy'r efengil. Ti sydd wedi rhoi'r efengil, ti sydd wedi rhoi'r datguddiad i ni o hyn i gyd yn y gair sanctaidd. Ac o arglwydd felly, i ni'n diolch bod ti wedi dod ato ni o arglwydd, a bod ni oherwydd hynny yn gallu dod ato ti. Ac i ni'n dod i ddiolch i ti, ni'n dod i addoli dy enw. Dy fod ti yn fawr, dy fod ti yn dragwyddol. I ni'n diolch bod ti'n ddigyfnewid arglwydd. Bod ti'r un ddoe heddiw
ac yn dragywydd, diolch nad oes dim newid na chysgod troedigaeth yn perthyn i ti. O arglwydd, i ni'n diolch bod ti'r un yn dy gymeriad, yn dy gyfiawnder, yn dy sancteiddrwydd, yn dy ddaioni, yn dy ras, ac yn dy drigaredd ac yn dy gariad. Yr un wyt ti o arglwydd, bob amser, ac i ni'n diolch am hynny. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod derbyniad llawn i ni trwy yr iawn a dalwyd ar y groes. Dyna sylfaen ein gobeithio ni gyd o arglwydd, yw aberth Iesu Grist yn ein lle ni. Ac felly ni'n dod heno i daddoli di arglwydd, i blygu gyda bron ac i ddiolch i ti. I ni eisiau diolch am dy ras yn arbennig yn ein bywydau ni, bod i ni wedi gweld o'r blaen yn y Colosiaid, bod ti wedi ein codi ni gyda Iesu Grist i fywyd newydd, gan Grist, a cuddio ni yn yr arglwydd Iesu hefyd, ein bod ni yn un ag ef trwy ffydd. Nid trwy weithredoedd, nid trwy'n heiddiant ni, ond trwy ffydd. A'r ffydd yna'n rhodd o arglwydd i gydio yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n diolch arglwydd. Ac ni'n diolch bod ti'n ein galw ni wedi ni i weithredoedd da wyt ti wedi eu paratoi ar ein cyfer ni. Yn dilyn ein cyfiawnhau ni, bod ti yn benderfynol arglwydd o'n sancteiddio ni ac o'n defnyddio ni trwy dy ras. Ac o arglwydd, ni'n diolch am y darn sydd gyda ni heno, sydd yn atgoffa ni o roi heibio yr hen fywyd, a'r hen arferion, a gwisgo y newydd. Ac o arglwydd, ni'n diolch bod hyn hyd yn oed yn bosibl i ni yn yr arglwydd Iesu. Ein bod ni'n cael ein galw yn greaduriaid newydd, oherwydd bod gyda ni fywyd newydd yn Iesu Grist. Ac o arglwydd, ni'n diolch am hynny. Fel glywson ni bore yma, wyt ti wedi agor ein clustia ni. Wyt ti wedi agor ein tafodau ni, rhyddhau ein tafodau ni arglwydd. Ac wyt ti wedi torri mewn i'n bywydau ni, yn dy drigaredd ac yn dy ras. Ac o arglwydd, mae gyda ni fywyd newydd yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni eisiau rhodio, i ni eisiau byw nawr bob dydd yn y bywyd newydd hwnnw ac mewn sancteiddrwydd. Ac i ni'n cyfadde arglwydd bod ni angen dy help a dy ras trwy'r amser. I ni'n sylweddoli mae proses oes yw hon, y broses o'n sancteiddio ni. Ond o arglwydd, i ni eisiau cynyddu hefyd. I ni eisiau symud ymlaen, i ni eisiau dod yn fwy tebyg yn raddol i'r arglwydd Iesu. Diolch bod ni'n cael yn ail fowldio nawr fel petai ar ddelw mab y dyn. Bod ti'n adfer delw Duw yno ni a delw dy fab yn arbennig. Y ni'n diolch am y gobaith mawr yma arglwydd, rhyw ddydd y byddwn ni yn debyg iddo fe. Byddwn ni'n cael ei weld ac y byddwn ni'n debyg iddo fe. Ac o arglwydd, nid i'n helpu ni gyda yr adferiad yma, yr adnewyddiad yma yn ein bywydau ni arglwydd. Ac ni'n gofyn i ti hefyd deled y deyrnas wrth gwrs, yn ein bywydau ni fel yna nawr, ond hefyd y mywydau eraill. Ac ni'n gweddio dros waith yr efengil a gwaith yr eglwys a gwaith y deyrnas yn ein plith ni arglwydd, yn ein hardal ni ac yn ein gwlad ni, ac ni'n gweddio dros y gwaith fydd yn dod nawr o arglwydd, cyfarfodydd yr wythnos hon, bod dim gymaint, ni'n cyflwyno nhw i ti, a'r clwb i ddod wythnos nesaf, a'r holl weithgareddau fydd yn digwydd yn ystod yr haf yn ein gwlad ni, ac ni'n gofyn i ti fendithio nhw arglwydd. Ac ni'n gweddio byddwn ni'n gweld ffrwyth iddyn nhw, gyda phobl, beth bynnag i oedran nhw, yn dod i brofiad o dy ras di, ac yn dod i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, yn cael ei geni o'r newydd o arglwydd. O arglwydd i ni yn diolch bod ni wedi darllen bore yma a clywed am dosturi yr arglwydd eto a'i ochennaid dros gyflwr y dyn yna, a cyflwr triennus pobl sydd ar goll mewn byd syrthiedig. O arglwydd, rhoi ni mwy o'r tosturi yna arglwydd, mwy o'r ochennaid yna, neu di arglwydd dorri mewn i fywydau pobl. Mae rhai yn ein teuluoedd ni falle, neu yn ein cymdogaeth ni,
yn ein cylchoedd ni arglwydd. Heb sôn am filoedd i ni ddim yn nabod, wrth gwrs, o'n cwmpas ni. 3 arglwydd i ni'n gweddio. Yr haf yma nawr o arglwydd. Ni'n gweddio bydd y gwynt yn chwythu, bydd yr ysbryd yn dod arglwydd ac yn aileni llawer. A hynny gogoniant i ti, gogoniant i Iesu Grist, gogoniant i thras di arglwydd, yn ein plith ni ac yn ein gwlad ni unwaith eto. I ni cofio am wledydd eraill ac am brodyr a chwiorydd ymhellach wrth gwrs, am Victorio a'i waith ac ni'n edrych ymlaen, os gawn ni weld nawr nes ymlaen yn y flwyddyn arglwydd, cynnal a chadw fe a defnyddio fe. A hefyd o arglwydd rhai sydd yn dioddau oherwydd yr Efengyl, nertha nhw a chryfha nhw, a rhai sydd mewn ardaloedd anodd. Rhai o'n plith ni sydd ddim yn dda, sy'n wynebu triniaethau nawr arglwydd, wythnos yma, rhai a salwch yn y teulu falle, bendithia nhw, nertha nhw, gwella nhw arglwydd yn enw Iesu Grist, 3 hardd nhw, a bendithia nhw yw ein gweddi ni. Ac o arglwydd, ni'n gofyn nawr i ti i faddau ein pechodau arglwydd, ni'n diolch am ein bara beunyddiol, ac ni'n gofyn am faddeuant yn beunyddiol hefyd arglwydd, trwy waed Iesu Grist. Cadw ni o arglwydd rhag temptasiynau, cadw ni rhag yr un drwg o arglwydd, ac cadw ni yn y frwydr ysbrydol i ni'n gweddio, sancteiddio ni yn wir. Derbyn ein diolch nawr arglwydd am dy ras, am yr Efengyl sanctaidd, sydd yn tarddu yno ti dy hunan. Derbyn ni arglwydd ac aros gyda ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ddod at y gan nesaf, rwy'n greadigaeth newydd, rwy'n blentyn Duw, oherwydd fe'n cyfiawnhawyd trwy ei ras. Wel, i ni'n dod nôl heno nawr at lythyr Paul at y Colosiaid, a pennod 3, ac mi edrychwn ni yn fras ar adnodau
5 i 17, ac beth i ni wedi gweld ar ddechrau'r bennod, bod y Cristion wedi cael ei godi, na'r peth gyntaf, gyda Iesu Grist i fywyd newydd. Fel cafodd yr arglwydd Iesu ei godi o'r bedd, mae'r sawl sy'n credu yn yr arglwydd wedi cael ei godi i fywyd newydd yn yr arglwydd Iesu. A'r ail beth oedd ein bod ni wedi cael ein cuddio yn yr arglwydd Iesu Grist. O fod yn Iesu Grist, o'n i'n cael y darluniau yna, chi'n cofio, o gael ein cuddio ynddo fe. Ac bod ni'n ddiogel, bod ni'n dderbyniol gan Dduw, a bod ni'n gweld gogoniant Dduw wrth gael ein cuddio yn yr arglwydd Iesu. Ac mae hynny gyd yn dod trwy ffydd, trwy ymddiried ynddo fe. A nawr, wrth i'r apostol Paul fynd ymlaen, i ni'n cael galwad nawr i fyw y bywyd newydd. Nid mewn theori, ond i fyw bob dydd. I roi y gorffennol, yr hen fywyd, heibio, ac i fyw y bywyd newydd. I roi pechodau y gorffennol heibio, a gwisgo nawr y natur newydd sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu. Felly 3 peth hynno, lladd a gwisgo, neu rhoi o'r neilltu a gwisgo, mae lladd na hefyd, a wedyn pam, a wedyn sut. 3 peth fel yna hynno. So'r peth cyntaf yw lladd a gwisgo. So mi ni'n dechrau nawr yn adnod 5, ac mae'r apostol yn gweud, rhowch i farwolaeth felly, y rhannau hynny neu'r aelodau yn llythrennol, hynny ohonoch chi sy'n perthyn i'r ddaear, yr hen natur. Ac mae rhoi rhywbeth i farw, mae lladd rhywbeth, wrth gwrs, yn ddarlun cryf iawn, yn dweud. Mae'n ddarlun eithafol pan i chi'n lladd. Rhoi rhywbeth i farwolaeth. Ac mae'r apostol, os ych chi'n darllen yn llythrennol, yr aelodau hynny ohonoch chi, fel aelodau o'ch corff chi, aelodau sy'n perthyn i'r hen fywyd. Ac wrth gwrs, falle fi rai yn cofio, mae hwnna'n atgoffa ni'n syth o'r arglwydd Iesu. Yn sôn am aelodau'r corff gall fod yn broblem, a mae rhaid torri nhw bant. Chi'n cofio? Dyma'r y geiriau fel maen nhw yn Mathew. Mathew 5, 29 a 30. Os yw dy lygad de yn achos cwymp i ti, felly ein llygad ni, y ffordd i ni'n edrych. Y llygad, wrth gwrs, yn gallu bod yn gyfrwng i drachwant a nwyd, y pethau sy'n cael ei enwi fan hyn. Os yw dy lygad de, hynny yw, beth i ni'n edrych arno yn rwystyr, tafla, tyn nef allan. Mae'n eithafol. Torri bant, lladd, tynna fe mas. A mae'n fwy buddiol i ti golli un o'r aelodau na bod y gorff cyfan yn cael ei daflu i uffern. Ac wedyn mae'n mynd ymlaen, os yw dy law dde yn achos cwymp i ti, tor hi ymaith a'i thaflu o ddiwrthyd. A'r un geiriau, mae'n well colli allan ar hwnna a cael y bywyd trygwyddol. Ac wrth gwrs, mae'r droed hefyd yn dod i mewn darlleniad arall. Felly, mae lladd, mae rhoi farwolaeth, cyn i ni feddwl beth i ni'n sôn amdano, mae e'n rhywbeth cryf, mae e'n rhywbeth eithafol, sydd angen dewrder, sydd angen penderfyniad, a gweud y gwir, ac i ni yn gorfod gofyn i'r arglwydd ac yn ni'n siŵr o'i gael e. Wel, dyma y rhestr gyntaf nawr o bechodau i'w rhoi o'r neilltu. Ac mae'r rhestr yn ymwneud yn bennaf a phechodau rhywiol. Dyma sy'n bennaf y meddwl yr apostol. Mae llawer, cofiwch nawr, o y Colosiaid. Mae bywydau nhw yn y gorffennol wedi bod yn anfoesol o ran safonau yr ysgrythyr, safonau Duw, ac felly maen nhw wedi dod at Iesu Grist, ond mae'r cefndir
yn wahanol iawn. Ac mae hynny'n gallu digwydd heddi. Yr un peth, a mae angen y rhybydd arno ni, achos i ni mewn byd sydd yn anfoesol. I ni mewn byd o'n cylch ni, lle mae y pethau sydd ddim yn dderbyniol gyda Duw yn gwbl dderbyniol yn y byd, o'n cwmpas ni. Felly mae'n bwysig iawn. Ac anfoesoldeb rhywiol, felly unrhyw berthynas rhywiol, unrhyw gyfathrach rhywiol, tu fas i briodas, dyn a menyw. Unrhyw beth sydd tu fas i hwnna, mae'n dod o dan yr anfoesoldeb rhywiol. Ond wrth gwrs, mae'r gweithredu yna yn dod o feddwl am hir. A mae'r arglwydd Iesu yn ein dysgu ni am hynny. Mae'n dechrau yn y ffordd ni'n edrych ar rhywun. Mae'n dechrau yn y ffordd ni'n meddwl am rhywun. Ac mae hwnna cyn y gweithredu wrth gwrs. Ac mae'n sôn am nwyd, wedyn ni passion yn Saesneg, rhyw chwante, cryf corfforol, naturiol, sydd yno ni'n cael ei cyfeirio'r ffordd anghywir. Ac wedyn y blis na, a'r chwant drwg na, fel mae'n gweud yn Saesneg, evil desire. Mae yna chwant da, wrth gwrs, ond mae yna chwant drwg hefyd. Os i ni'n trachwantu beth sydd ddim yn iawn yng ngolwg Duw, mae yn flis yn yr ystyr drwg, wrth gwrs. Felly, os mae'n blis ni'n mynd i gyfeiriad pechod rhywiol, anfoesol, beth sydd ddim yn iawn, wedyn mae yn flis ac yn chwant drwg. Wrth gwrs, gallai fod am bethau eraill hefyd, ond dyma'n bennaf mae'r apostol yn meddwl amdano fan hyn. Gallai fod am arian, gallai fod am eiddo, gallai fod am enwogrwydd, gallai fod am bethau eraill. Rhyw chwant sydd yn ein drifo ni yn fwy na ein chwant am Dduw, a beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Pryd hynny mae'r chwant yn anghywir wrth gwrs ac yn ddrwg. Ac mae'n sôn am drachwant wedyn, covetousness, rhyw hunanoldeb, hunanol barus, greedy, lle mae rhaid ni gael rhywbeth, ni'n gweld mae rhaid ni gael, beth bynnag mae Duw yn dweud, beth bynnag mae gair Duw, mae rhaid ni gael. Trachwant. Chi'n cofio'r geiriau yma falle o lythyr cyntaf Ioan, oherwydd y cwbl sydd yn y byd, trachwant y cnawd. Beth mae'r cnawd moyn? Trachwant y llygaid. Beth mae'r llyged yn gweld, mae rhaid nhw gael. Balchder mewn meddiannau, nid o'r tad y mai, ond o'r byd. Bod rhaid ni gael beth ni'n gweld, beth ni'n dymuno, p'un bod Duw yn gweud bod e'n iawn neu beidio. Mae trachwant yn beth cryf iawn yn y natur ddynol. O'r dechrau, wrth gwrs, ers i Efa edrych ar y ffrwyth ac oedd e'n ddeniadol iawn. Ond o Duw di gweud, pidwch a bita'r ffrwyth na. Ond oedd e'n ddeniadol ei olwg i'r llygad. Ac wedyn oedd Satan yn gweud, wel, cymra fe. A hwnna'n arwain at y trychineb pechod a'r cwymp, wrth gwrs, disaster llwyr. Ac i fynd nôl at y rhestr, mae eilyn addoliaeth yw hynny. Hynny yw pan mae syched a dyhead am unrhyw beth yn hytrach nag am Dduw, yn hytrach nag am yr arglwydd Iesu a beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, i ni'n rhoi y peth yna yn hunain yn lle Duw. Eilyn addoliaeth yw hynny, idolatry. Ac i ni fel Duwiau, ni'n gwneud y peth yma fel Duw i ni. Mae rhaid ni gael hwn yn fwy na'n syched ni, a'n dyhead ni, a'n chwant ni am yr arglwydd. Ac am fod yn iawn yn ei olwg ac yn ei ddilyn ef. Wedyn, i ni'n dod at yr ail restr, diolch Geraint, ac mae'r ail restr, adnod 8 i 9, yn ymwneud yn benna wedyn a'n perthynas ni a'n cymydog, yn ymwneud ni am gilydd ac ag eraill. Ac mae'n dechrau gyda digofaint, ac mae rhyw fath o ddicter
sefydlog, di-symud, a'r galon yn llosgi mewn llyd, tuag at eraill. Fel mae Duw tuag at bechod. Ond bod e yno ni nawr te, a dyw e byth yn berffaith yno ni, wrth gwrs, tuag at rhywun arall. Ac yn dilyn hynny, mae'r gair llyd yn Saesneg, wrath neu fury yn air arall, mae e'n fwy ymfflamychol, fel tân. Chi wedi gweld lluniau y tanau yma sy'n mynd yn y tywydd twy yma, yn Ewrop ac yn ein gwlad ni. Ac maen nhw'n mynd, na fe, ymfflamychu fel yna. Y llyd, y fury yna, yr ymfflamychu fel tân gwyllt. Wedyn mae drwg deimlad, a mae'r gair Saesneg malais, mae rhyw fwriad drwg, rhyw fwriad i roi los fyna, i ni wneud drwg, rhyw atgasedd tuag at rhywun arall. Mae cabledd wedyn ni, ac mae'r pedwar ola yn ymwneud wrth gwrs â'r tafod yn arbennig, ein tafodau ni. Cabledd, i ni'n gallu cablu Duw, ond cablu person, hynny yw slander, fel mae'n gweud, yn y Saesneg, enllibio, siarad yn erbyn rhywun arall. Siarad yn erbyn, tynnu nhw lawr, yn erbyn rhywun arall. Bryntni, obscenity fyna yn Saesneg, siarad gwarthus, siarad abusive am rhywun arall, sydd yn gwneud yn fach iawn o berson, abusive. Wedyn ni, mae celwydd. Wrth gwrs, mae celwydd mewn dwy ffordd falle, gallech chi feddwl. Mae bod yn ffals, mae ffalster o flaen yn gilydd, bod ni ddim yr un peth ar y wyneb a beth i ni yn y galon, ac wedyn ni camarwain gyda celwydd. Dweud rhywbeth sydd ddim yn wir. Camarwain. So mae ffalster a mae camarwain. Ac wedyn ni, i ni'n cael ein atgoffa, adnod 8 a 9, bod angen ei rhoi nhw o'r neilltu. Rhowch heibio, medde'r apostol, yr holl bethau hyn. Gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol. Dyna chi. So, i ni wedi cael y darlun o roi farwolaeth, ac i ni'n cael y darlun wedyn ni o dynnu, neu cael gwared ar hen ddillad, yn barod i wisgo dillad newydd. O'n i mewn siop elusen chydig o wythnosau, neu fis yn ôl sa'n cofio, a oedd e'n rhyfedd beth i gwyddodd, dath dyn mewn, ond jigsaw oedd gyda fe, dath dyn mewn i brynu jigsaw. A glywes i fe'n siarad, o'n i reit fanna wrth y til, oedd e di dod â fe i'r siop yn y bore, a wedi ail feddwl, oedd e di dod nôl yn y prynawn i brynu fe nôl. Wel, dychmygwch chi bod ni'n neud yna gyda dillad. Bod ni wedi dod â dillad i gael ei twlu, i rhoi bant, a bod ni'n dod nôl wedyn ni i gymryd nhw nôl. Wel, beth sydd gyda ni fan hyn, rhowch heibio yr hen ddillad, yr hen nodweddion ein hen natur. Rhowch nhw heibio, rhowch nhw bant, llosgwch nhw os chi moyn, na fe, rhowch i farwolaeth. Ond pidwch am mynd i ôl a cael nhw nôl. Pidwch am mynd i brynu nhw nôl. Dyw ddim yn perthyn i ni nawr, dyn nhw ddim yn rhan o'r greadigaeth newydd. Dyna yr ergyd sydd gan yr apostol Paul. Ac os ydyn ni yn gwneud i ffwrdd, os ydyn ni yn lladd rhoi pechodau i farwolaeth, mae hwnna'n golygu bod ni ddim yn chwarae gyda nhw. Yn sicr, bod ni ddim yn eu bwydo nhw, bod ni ddim yn eu pampro nhw, fel rhyw anifail anwes. O, dwi'n dod lan dy fi nhw. Na fe. Mae ambell i pet yn cael gwmynt o sylw, ond dyw e, cael ei bampro. Wel nawr te, mae rhaid i ni fod yn ofalus bod ni ddim fel yna gyda ein pechodau ni. I pampro nhw, chi'n gweld?
Mae yna rhai sydd fel sy'n nhw'n annwyl. Mae yna rhai yn eisiau cyfiawnhau falle. Mae yna rhai yn eisiau dal gafel yn dyn nhw. Yn ytrach na'u lladd nhw, yn ytrach na'u hanwybyddu nhw, a'i osgoi nhw, a'i llwgu nhw, a'i lladd nhw, i ni'n pampro nhw. Ond dyna yr ergyd sydd gan yr apostol Paul, dyna ergyd yr arglwydd Iesu, bod ni yn gryf ac yn eithafol, bod ni'n ruthless. Pan ni'n meddwl am yr hen natur ac am y bethodau yr hen natur a'r hen fywyd. I ni yn cael ein dal, i ni mynd i lithro bob un ohono ni. Byddwn ni ddim yn berffaith yn y byd hwn. Ond dyma'r agwedd sydd ei angen gyda ni trwy ras Duw, trwy nerth yr Ysbryd Glân, yr agwedd o eisiau lladd, o eisiau llosgu'r hen ddillad mwyn gwisgo y newydd. A mae hwnna'n dod felly at y gwisgo a'r rhestr yna, ac fi'n credu bod y rhestr yn dod lan dyn ni. Diolch yn fawr. Dyma ni, y rhestr yma. Ac mae'n dechrau gyda tynerwch calon a tosturi. I ni'n gweld yn yr apostol Paul. So, Philippiaid fan hyn nawr. Mae Duw yn dyst i mi gymaint yr wyf yn hiraethu a dyhead Crist Iesu ei hun am bawb ohonoch. Mae yna rhywbeth yn y galon yn dyheu am gymdeithas ei frodyr a chwiorydd yn Philippi. Ond yn arbennig, wrth gwrs, i ni'n gweld yr tynerwch calon dosturiol yn yr arglwydd Iesu. Ni wedi bod yn gweld yn y gwirthiau ond i ni. Mae'n gweld tyrfa a mae'n tosturio. Mae'n gweld unigolyn fel y byddar ar myd bore yma. A mae'n tosturio, mae'n ochneidio wrth i gyflwr e. Mae'n dod at fedd Lazarus, mae'n wylo oherwydd ffaith marwolaeth wrth gwrs, trychineb cwymp dyn. A mae wedi dod i adfer, mae wedi dod i fywhau. Ac wedyn, os ewn ni nôl at y rhestr, diolch Geraint, mae caredigrwydd, agwedd calon sy'n dod o ddiwrth yr Ysbryd Glân, ymateb yw ac adlais o garedigrwydd Duw i ni, wrth gwrs, yn yr Efengyl ac yn gyffredinol. A gyda'r caredigrwydd yma, dyw ddim byd i wneud â beth i ni'n heiddi. Dyw ddim byd i wneud â hynny, mae o ras. Gras gyffredinol, gras a chibol Duw, ei garedigrwydd tuag ato ni, fel y Samaria Trigarog, yn gwmws fel yna, yn adlais o'i garedigrwydd ef. Gostyngeidrwydd sy'n nesaf, nid meddwl mawreddog, bod ni'n meddwl gormod ohono ni'n hunain, ger bron Duw yn sicr, na cher bron dynion. Ac di ni ddim uwchben neb na dim byd, unrhyw waith nag unrhyw berson chwaith. Ac fel ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu, yn fodlon dod lawr, yn fodlon roi hyn, yn fodlon dod ag agwedd gwas ac agwedd ceithwas. Addfwynder yw'r nesaf, nid plygu bob ffordd o ran y gwirionedd, nid dyna beth yw addfwynder. Ond yn fodlon dioddau cam yn ytrach na gwneud cam, a rhywun sydd yn hawdd ymwneud ag neu hi. Ac ni'n gweld hynny yn yr arglwydd Iesu. Addfwyn ydwydd a gostyngedig o galon. Oedd y plant yn gallu dod ato fe. Oedd pobl yn gallu dod ato fe oedd yn addfwyn. Wedyn mae ymynedd wrth gwrs, hir ymaros, dan ymgylchiadau anodd, anffafriol, bod ni yn amyneddgar. Fel mae Duw gyda ni. Fel mae'r arglwydd wedi bod ac fel mae gyda ni. Mae'n amyneddgar. Mae'n hir yma'r hoes. Mae'n araf i ddig ac yn fawr o drigaredd. Fel mae araf i ddig. Hir ymaros. Amynedd. Rhyfedd amynedd y Duw. Gyda'r amgylchiadau, gyda phobl, gyda'n gilydd, wrth gwrs. Ac yn dilyn hynny mae goddef garwch wedyn, yn goddef neu'n cydoddef yn gilydd, yn Effesiaid 4, ni'n darllen y geiriau hyn, byddwch yn ostyngedig ac addfwyn ym mhob peth, ac yn amyneddgar gan oddef eich gilydd
mewn cariad. Mae hwnna'n debyg iawn i'r geiriau sydd gyda ni fan hyn ond diwedd. Bod ni'n cydoddau, bod ni ddim yn rhoi lan ar ein gilydd. Bod ni yn dal ati, achos mae rhywbeth am y goddedd mae'n debyg iawn i'r gair endiwer, dal ati. A bod ni yn dal ati gyda'n gilydd. Ac yn maddau wrth gwrs, achos i ni'n byw ar faddeuant. I ni wedi cael maddeuant, i ni'n byw arno fe. Bob dydd ger bron Duw fel Cristnogion, ar faddeuant, ar drigaredd, ac felly mae rhaid i ni faddau fel mae'r arglwydd Iesu yn ein dysgu ni yng ngweddi yr arglwydd. Ac yn ola, wrth gwrs, mae cariad. Rhwymyn perfeithrwydd. Y rhwymyn dros y cwbl i gyd. Yn y rhestr ffrwythau'r ysbryd mae cariad yn dod gyntaf. Yn y rhestr yma mae'n dod ar y diwedd. Ond mae'n bwysig wrth gwrs. Rhwymyn perfeithrwydd, y siwprym, y sylfaenol i bopeth. A does dim disgrifiad gwell o gariad tuag at ein gilydd na 1 Corinthiaid 13. Does dim disgrifiad gwell allai i feddwl amdano na hyn. Mae cariad yn amyneddgar, a chi'n gweld fel mae'n cynnwys yr elfennau sydd yn y rhestr yma hefyd. Mae cariad yn gymwyn asgar, nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfri o gam, nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. A mae'n goddef i'r eitha, yn credu i'r eitha, yn gobeithio i'r eitha, yn dal ati i'r eitha. Ac chi'n clywed weithiau, mae pobl, wel, chi'n clywed yn aml, mae pobl a bucket list, ond dyn nhw. Os gallwn ni fynd nôl at y restr, Geraint, diolch yn fawr. So di roi e mewn tos yn gyda. Gallwn ni fynd nôl at y... Yw ddau yn ôl efe, sa'n siŵr. Diolch. Chi'n clywed am bucket list, a pobl eisiau tico off y bucket list. A dath ein feddwl i am ryw reswm, dyma bucket list y Cristion. Ble mae moyn bod, a beth mae am weld. Mae eisiau bod fel hyn, a mae eisiau gweld hyn ynddo fe ei hunan. Dyma'n bucket list ni mewn gwirionedd. Ond wrth gwrs, fyddwn ni byth yn ei gyflawni fe, yn y byd hwn, beth bynnag. Ond dyw hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn cyrchu at y nod, fel dywed yr apostol Paul, fel bod ni'n gofyn am ras i gyrchu ac i symud ymlaen. Mae cyfiawnhad, mae derbyniad trwy gyfiawnder Iesu Grist yn dod yn syth. Ond mae sancteiddhad, y broses o newid ni fod yn debyg yn cymryd oes. A bydd e ddim yn gyflawn nes bod ni'n cyrraedd y gogoniant. Wel, dyna ni. Y cwestiwn nesaf nawr te, neu'r pwynt nesaf yw pam. Mae Paul yn rhoi rai pwyntiau, a i fynd mor gyflym ag y gallai trwy'r un. Pam. Adnod 3, rydyn ni wedi marw. Buwch farw, a mae'ch bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. So, Rhufeiniaid 6, nawr te, i ni'n darllen, y mae cariad, felly rydych chwythau i'ch cyfrif eich hunain fel rhai sy'n farw i bechod, ond yn fyw i Dduw yng Nghrist Iesu. Mae meddylfryd fan hyn nawr, i ni wedi marw gyda Christ, i ni wedi marw i'r hen fywyd. I ni wedi gadael e ar ôl. Chi wedi clywed yr hen stori doniol yn dyfa am rhywun di marw a pobl yn trafod, faint y dawodd e te? Wel, y cwbl. Popeth yn cael ei adael ar ôl pan i ni'n marw. Ac mae'r darlun yna i ni wedi gadael ar ôl. Yr hen fywyd wedi cael ei adael ar ôl. Chi'n gwybod yr arferion yn yr oesoedd oedd gynt, mae llun dy fi nawr, yn bos chi'n gallu gweld rhyw fath o ddarlun o fedd rhywun, ac o'n nhw'n cael ei gwisgo yn ei rigawt i gyd, o'n nhw'n mynd â'i trysorau, chi'n gwybod am y pharos yn yr Aifft, mynd â'r trysorau yma i gyd i'r bedd gyda nhw. A fan hyn, mae ffrwyn y ceffyl, bod beth sy'n ei gyd, a'i wisg ei gyd, a'i darian, chi'n gweld yn mynd gyda fe, i'r byd nesaf.
Ond dyw hwnna ddim yn digwydd. I ni ddim yn gallu mynd â dim byd gyda ni i'r byd nesaf, o'r byd hwn. I ni'n goffo gadael e gyd. Wel, dyna fe. Mae rhaid i ni beidio nawr te, dod â'r hen fywyd gyda ni i'r bywyd yma. Dyna'r darlun, i ni'n gadael e. I ni wedi marw. Fel na i ni fod i feddwl. I ni wedi marw i hwnna a'i adael e ar ôl. Yn ail, i ni'n greadigaeth newydd. Adnod 10, wedi gwisgo natur ddynol newydd sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth ar ddelw ei chreawdwr. I ni'n greadigaeth newydd. Mae gyda ni fywyd newydd, i ni'n berson newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae gyda ni wybodaeth a dealltwriaeth newydd ohono ni'n hunain, o Dduw, o'n hachubiaeth, o'r efengil, o'n gobaith bywiol. I ni wedi cael bywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist trwy air Duw. Ac i ni'n cael ein hadnewyddu nawr, medde'r y gair, ar ddelw Duw bod e'n dod nôl. Y ddelw i ni wedi colli, wrth gwrs. Ac ar ddelw ei fab yn benodol. Dyma 1 Corinthiaid 15, y dyn cyntaf o'r ddeiar yma, adda, a llwch y Duw, ond yr ail ddyn o'r nef yma. Y mae rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch. Ac y mae rhai sydd o'r nef, wedi cael ei geni o'r nef, yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd y bydd delw y dyn o'r nef arno. I ni'n cael ein ail ffurfio yn ôl delw mab y dyn, yr arglwydd Iesu Grist. Dyma waith Duw nawr yn ein bywyd ni. Mae wedi ein bywhau ni, mae wedi'n cyfiawnhau ni, ac mae am ein mowldio ni a newid ni, nes bod ei ddelw fe yn glir arno ni, bod ni'n debyg iddo fe. Dyma ein gobaith ni, dyma'n pwrpas ni, dyma waith Duw yn ein bywyd ni. Pam i ni eisiau rhoi heibio yr hen bethau? Wel, mae digofaint Duw yn ei herbyn nhw. Yn adnod 6, o achos y pethau hyn, y mae digofaint Duw yn dod ar y rhai anifydd. Mi welson ni tro diwetha, pythefnos yn ôl, wrth edrych ar groes Iesu Grist. Mae Duw yn casau pechod. Pan ni'n gweld y tad yn delio gyda'r mab ar y groes, mae'n ei ddrysio fe, dyw e ddim yn ei arbed e. Oherwydd dyna ei agwedd e at bechod. Oedd e'n cynrychioli ein pechod ni ar y groes. Ac ni'n gweld y casineb yma. Ac y peth ola i ni eisiau yw gwneud unrhyw beth sydd yn denu digofaint ein tad nefol. Pam bydden ni eisiau ymwneud ag unrhyw beth sy'n denu hynny? Mae e yn atgas tuag ato fe. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio mae'n denu digofaint Duw. Dyma'r pethau bydd pobl yn cael eu condemnio amdani nhw. Felly dyn ni'n eisiau dim byd i'w wneud â nhw. Ac yn ola yn y pwynt yma, adnod 12, i ni'n etholedigion Duw, sanctaidd ac annwyl. Na chi eiriau hyfryd, sanctaidd ac annwyl. Ni wedi cael ein dewis yn Iesu Grist, wrth gredu yn Iesu Grist, i ni wedi cael ein dewis. Dyna sut i ni wedi dod i gredu, dyna sy'n dangos bod ni'n etholedig, bod ni'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n wedi ein dewis yn bobl arbennig, yn eiddo arbennig Duw yng Nghrist. Ond sanctaidd ac annwyl. Sanctaidd, wrth gwrs, ein gosod ar wahân i fod yn lân. Fel llestri'r deml, fel dillad yr archoffeiriad, fel y golchiadau, fel oedd y gwad yn puro, yn symboliaeth puro. Glanhau puro allanol oedd hwnna, mewn symboliaeth, wrth gwrs. Ond yn Iesu Grist, i ni wedi cael ein sancteiddio, yn glanhau, yn eiddo i'r arglwydd, ac i fod yn bir ac yn lân. Ac yn ail, i ni'n annwyl. Dyw'r gair yn Gymraeg ddim ar un ergyd ar Saesneg, beloved yn Saesneg,
wedi cael ein caru. Beloved. Mae hwnna'n hyfryd. I ni wedi cael ein caru a chariad anfeidrol Duw yn Iesu Grist. Hwnna'n carodd hi ac ei roes ei hun drosodd fi. A ni eto yn bechaduriaid i Grist farw troson ni. I ni'n beloved. I ni wedi cael ein caru a chariad anfeidrol Duw. Siwr dallwn ni fyw mewn ffordd sydd ddim yn ei blesio. Felly ni byth fod yn hapus gyda hynny. Ni eisiau gras i frwydro, i roi farwolaeth a gwisgo y newydd. Sut i ni wneud hyn? Wel, ceisio y wybodaeth yma sy'n ein hadnewyddu ni. Yn adnod 10, i ni wedi gwisgo, ni fod i wisgo'r natur ddynol newydd sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth ar ddelw ei chreawdwr. Felly, i ni angen deall, cael gwybodaeth o ewyllus Duw ar ein cyfer ni. Pwy i ni yn Iesu Grist, beth yw bwriad Duw ar ein cyfer ni yn ein sancteiddio ni. Y pethau mae ni'n darllen amdanyn nhw fan hyn nawr. A'r ffordd orau i wneud hynny, yn adnod 16, i ni'n darllen hyn, bydde di air Crist breswylio ynoch yn ei gyfoeth. Na fe? Le ni'n dysgu hyn i gyd yn ei air. Bydde di air Crist breswylio. A mae preswylio yn golygu byw. Nid galw hibo, nid dod am holiday, byw, preswylio. Mae ambell i di preswylfa. Fan hyn i chi'n byw, fan hyn i chi'n preswylio, fan hyn i chi'n trigo. Wel nawr te, bydde di air Crist breswylio yna. Byddai'n cael cartre yn ein meddwl, yn ein calon ni, wrth gwrs, ac yn ein bywyd ni wedyn ni, bod ni'n dod i ddeall, i weld ac i ymateb i beth mae Duw yn ein dysgu ni, beth yw ei fwriad ar ein cyfer ni yn ei air. Gwybodaeth o Dduw, gwybodaeth o'r Efengil, ein breintiau ni, ein statws ni yn Iesu Grist, ein dyletswyddau ni, ei addewidio ni ar ein cyfer ni, ein derbyn ni, ein cadw ni, ein hatgyfodi ni. Bod i air yn preswylio, byw yno ni, ac bod e'n wedyn yn effeithio ac yn treiddio i'n bywydau ni bob dydd, nes bod ni'n cael ei mouldio a newid ar ddelw yr arglwydd Iesu. Ac bod ni'n ceisio tangnefedd Crist. Bydde di tangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau. Rhan o hyn yw bod ni'n gorffwyso, a bod ni'n fodlon, bod ni'n ymfodloni, contented, yn yr arglwydd Iesu, ein prynwr bendigedig. Bod ni yn ymfodloni yn ein tad ac yn ein Duw ni. Bob amser, beth bynnag sy'n digwydd. A dyma sy'n rhoi tangnefedd. Wy'n blentyn i'r brenin, wy'n fab i'r brenin mawr, neu'n ferch i'r brenin mawr. Wy'n eiddo y bugail da. Beth bynnag sy'n digwydd. Dyna sy'n rhoi tangnefedd i ni. Pwy i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n seiliedig, dyma beth sy'n hyfryd, mae'r tangnefedd yma'n seiliedig ar person a gwaith Iesu Grist. Beth mae e di wneud drosto ni? Beth mae e'n wneud drosto ni? Beth fydd e'n wneud drosto ni? Mae wedi marw drosto ni. Mae'n eiriol drosto ni. Mae'n mynd i ddod i'n ôl ni, a'n cymryd ni ato fe ei hunan. A mae'n rhoi heddwch dofn, tangnefedd i ni. Beth bynnag sy'n digwydd nawr yn ein bywyd, beth bynnag sy'n dod yn erbyn, beth bynnag yw mae hwn dal yn wir, yn dwi? I ni'n eiddo iddo fe. Mae e'n eiddo i ni. Os dim byd yn newid hwnna, beth? Beth bynnag sydd yn digwydd yn ein bywyd ni. Ac yn meddwl am ei fywyd ei fedydd gafodd ei fedyddio i uniaethu gyda ni. Wy'n perthyn, wy'n sefyll gyda rai sydd angen cael ei golchi a'i glanhau. Nath e fyw i fywyd ein mwyn ni, i ennill cyfiawnder i ni. Nath e roi hunan i dalu am ein pechodau ni. Nath e atgyfodi i'n cyfiawnhau ni. Nath e esgyn i'r nef i baratoi lle
i ni. Mae e'n eiriol yn y nef, drosom ni. Fyna mae'n tangnefedd ni gyd. Yn person a gwaith yr arglwydd Iesu Grist ar ein rhan ni. Bydd e'n dod i'n casglu ni. Ac wrth gwrs, bod ni'n ei fyddhau iddo fe wedyn, pan ni'n cael ein promptio yn y gair, mae eisiau gwneud hyn, mae eisiau gwneud hwnna, wneud e. Gawn ni ddim tangnefedd os na nawn ni. Os oes rhywbeth yn pwyso, os oes rhyw arweiniad, os oes rhyw air, mae rai ni wneud e. Mae rai ni fyddhau. Neu chawn ni ddim tangnefedd. A mae hwnna'n bwysig iawn yn ein cydwybod ac yn ein mwynhad o'r arglwydd bod ni'n cyffesu'n pechodau iddo fe, wrth gwrs, yn gyflym, mwyn cadw ein tangnefedd. Ac wedyn ni byddwch ddiolchgar. Mae hyn yn gymaint o help yn y bywyd Cristnogol. Byddwch ddiolchgar 15, bod ni'n cyfri ein bendithion, bod ni'n cofio ein haeddiant ni, bob amser. Dylen ni beth anghofio. Dwi wedi gweithio chi o'r blaen, John Newton, oedd yn prynu a gwerthu caethweision, oedd gyda fe adnod yn ystydu uwch ben y lle tân. Cofio mae ceithwas ddiostithau yng Ngwlad yr Aifft. Ac oedd e ddim eisiau anghofio hwnna. Oedd e ddim yn anghofio pwy oedd e yng Nghrist, cofiwch, ond oedd e ddim eisiau anghofio beth oedd e'n haeddio, beth oedd e wedi bod. A oedd e'n rhoi, oedd e wedi gadw e lan uwch ben i le tân yn ei stydu. Cofia di, pwy o ti? Ond dwi wedi dod, a dyd Gymru di oedd yna, wrth gwrs. Ond cofia hynny. A mae hwnna yn helpu ni gyfri ein bendithion wedyn, pan ni'n gwybod beth i ni'n haeddu ger bron y Duw. Ac bod ni'n meithrin trwy ras agwedd wirioneddol ddiolchgar yn ein calonnau ni. I orffen dyfyniad, dwi'n dyfynnu'n aml, ffrind o'r gogledd, Dennis Young wrth gwrs. Ti'n gweld, John, mae'n gweithio fi fel hyn, wneith dim byd yn stopo fi rhag diolch. Rhag diolch. Amgylchiadau, problemau, tensiynau, oedd e'n benderfynol. Ta beth oedd e? Wy'n diolch i'r arglwydd. Oedd e'n llawenhau'n yr arglwydd, beth bynnag, dyna'i nodau, beth bynnag oedd yn digwydd. Wel, ni'n diolch am y gair yma heno. Mae'n air i'r Cristion, y gair yma, person sydd wedi marw ac wedi cael ei godi gyda Christ ac wedi cael ei guddio yn Iesu Grist. Ond mae e'n berson sy'n greadigaeth newydd, sy'n cael ei alw i fyw y bywyd newydd. Nid gwybodaeth pen yw hyn, nid theori yw hyn nawr, ac boed i ni gyda'n gilydd i geisio gras Duw bob dydd. Dyna pan mae moddion gras yn cael ei roi i ni. Oedfawon, darllen y gair, gweddi, swper yr arglwydd, maen nhw'n boddion gras. Pam? Ni angen gras i fyw y bywyd yma. A rhan fawr o hyn yw rhoi heibio ar hyn a gwisgo y newydd. Mae'n frwydr oes. Dim un o'n ni yn mynd i ddod hibo'r pwynt yma. Byth. Felly mae'n berthnasol bob amser. Mae'n frwydr oes. Mwyn lladd yr hen natur, mwyn diosg yr hen ddillad, a'n llosgu nhw, a pido cymryd nhw nôl, a pido trial dod â pethau gyda ni i'r bywyd newydd. A rhoi o'r neilltu a gwisgo y natur newydd, achos cyn hir byddwn ni'n debyg i fab y dyn. Mwyn i enw. Amen. Wel, gawn ni droi nawr te at yr emyn ola bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd a'n prynu ac yn ei waed ein golchi, yn eiddo iddo ei hun.
Diolch Arglwydd am dy air, a diolch am dy ras yn ein bywydau ni. A diolch am anogaeth dy air i ni heno nawr, ac o Arglwydd i ni'n diolch. Mae dy fwriad i yw ein gwneud ni'n sanctaidd ac yn debyg i Iesu Grist. Ac o Arglwydd felly, nertha ni, helpa ni Arglwydd, trwy dy lan ysbryd, trwy'r gair, trwy'r moddion gras, helpa ni i ymsancteiddio. O Arglwydd, i ni eisiau bod yn fwy tebyg. Diolch bod gyda ni rôl model, bod gyda ni y ddelw yma yn yr Arglwydd Iesu sydd mor berffaith, sydd mor ardderchog. O Arglwydd, gwna ni yn debycach ac yn debycach ac yn debycach iddo fe. A diolch bod hyn yn bosibl yn y lle cyntaf oherwydd y ras, oherwydd yr Efengyl, oherwydd y bywyd newydd yn Iesu Grist, bod ni wedi'n cydgladdu a'n cydgodi gydag ef trwy ffydd yn ei waith mawr. Derbyn ni Arglwydd gyda diolch a helpa ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni yn nawr a hyd nes y daw. Amen.